Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 4 tarík Julai 2025. Aijjar hóboror surhí. Japanor modot Rohingyar mamela hól goríbar. Bormar hátiyar dóriya dhaiyór plenor hámla, militarir luksan. Bormar decóttar búsalor mukabela, decóttar hána finar perecan. UNHCR Japanor modot Rohingya refugee. Israel Hamasor toiyari, lorai bon goríbar kucíc. Bangladecór adalotor fáisala, Awami Ligor furan Prime Minister Sheikh Hasina zelor hókum. Japanor hókumotor Prime Minister Ishibar hókumotor JICA Vice President, Japan International Cooperation Agencyr zimmadar Mrs Miyazaki te Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Dr Muhammad Yunus loiyóna mocwara goijjé de íbar mazé Japanor hókumotor torfóttun muúmikká Bangladecór bútore sóiyi democracy de cánti boni aibólla buli Japanor JICA torfóttun hámica modot gorí zaibólla toiyarit loibó de híyanor fúañtiyóna Arkan State ottún zulúm hái Bangladec Cox's Bazar kemor mazé duk fadde e Rohingya ókkolor mamelare hól gorína Rohingyattú lage de héndilla modotín gorí zaibólla buli JICA r Vice President torfót elan goijjé de híyan zana giyé. Rohingyalla hámica modot gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Japan Bangladesh report. Myanmar zalem military council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla Russia torfóttun US dollar million or uore foijjonto thiañ diyóna kinné de héndilla plane ekkán asím borore añzi giyé goi buli hoi military torfóttun elan gorí baade kessú gónthar thaimor mazé héndilla zibá KNDF Karenni Pasong hoóde cóor yíanor mazé KNDF or daittor torfóttun plane yían hámla gorónor zoriya luksan óiyena báñgi siri furi sai zai héndilla plane soloiya dui zonor lacó faiyé buliyó KNDF or hotá hoiya zimmadar Mawi torfóttun aziya elan goijjé. Military council otte NUG r PDF or dail loiyóna Borma agagura lorai óiye de íbar mazé 17 uore foijjonto military moot óiyena héndilla beca beci hátiyar ókkol beca beci loi faijjé de híyanor fúañti ehónor thaimor mazé military council or muúmikká power ore hótom gorí zaibólla hátiyar dóijje daite NUG r PDF or torfóttun decóttale mili muúmikká hámla gorí zaibó buli hoiyé. Yián óiye de NUG r ministry report. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror Kammaunse hoóde zaga híyanor hañsé hañsé héndilla Arkan State or border de Bangladecor border side loiyóna Rohingya torfóttun hátiyar dóijje dhai ARSA te héndilla Mogor dhai loiyóna lorai ókkol beca beci ói aiyér buliyó Mogor media torfóttun elan gorédde híyanor fúañtiyóna ehónor thaimor mazé héndilla Bangladecor Cox's Bazar kemor bútore héndilla kessú Rohingya ókkolor dhai ókkole hátiyaror training der buli hoi zibá ICG International Crisis Group or torfóttun elan gorí baade héndilla Mongdo area mazé Rohingyar hátiyar dóijje dhai de ARSA hoóde híba de héndilla aró Mogor dhai loiyóna lorai ókkol beca beci ói aiyér de híyanor fúañtiyóna Mongdo elakar mazé asé de manúic ókkol beci dhoror hálotor mazé asé buli hoi Mogor torfóttun elan gorédde híyanor fúañtiyóna héndilla border elakar mazé ARSA te RSO de ARA de Islam Mahaz de dhai híbayó asé buli hoi Mogor torfóttun lekédde híyanor fúañtiyóna Mongdor bútore muúmikká operation solaibólla buli Mogor dhaiye toiyari lodde híyanot Rohingya de oinno koum ókkol beci sintat asé buliyó hoiyé. Yián óiye de ARSA report. Bormar rajdán Naypyidaw, Mandalay, Sagaing de héndilla kessú zaga ókkolor mazé takotwar búsalor zoriya luksan óiye de héndilla maincólla buli international dhai ókkole modot goijjíl de sisin héndilla PDF asé de zaga ókkolor modé no foóñsibálla buli military torfóttun bon goijjé de híyan loiyóna ehónor thaimor modé PDF or hátot no foóñsibálla buli mabala diyóna endilla decóitta ókkol búsalor zoriya lussán ókkol fadde hítarar uore modot no fadde híyanor modé manúic ókkol becá becí rasta gáçot wácca tiricca mukabala gorí za forer buli yó Borma UN or nomainda Mister Tom Andrews torfóttun perecanir sáte elan goijjé. Ehónor thaimor modé héndilla becá becí gorom baranor zoriya, zor ónor zoriya, mousumor hálot lonor zoriya becá becí manúic ókkolottún biyaram ókkol farar, biyaram ókkol ói aiyér, héndilla búsalor cíkar óiye de hítarattún becá becí lussánor hálotor modé mukabala gorá forer. Modot goijjé de hín military ye decóittar háñte yó no foóñsar buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé Mandalay hoóde cóor híyanor modé yó aziya yó héndilla fañs fuán hañsé foijjonto takotwar búsalor zoriya becá becí bilding ókkol lussán óiye buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Report. Bangladec Cox's Bazar kemor modé becá becí zor de boiyar ónor zoriya héndilla 3500 foijjonto manúic lussánor hálot óiye de híyanor fúañti 400 uore foijjonto Rohingyar gór duar ókkol báñgi siri lussán ói giyói de hítarar uore modot gorí zaibolla buli UNHCR de, UNICEF de, héndilla Japanor hókumotor daikkuwa Rohingyar kemor hálotore saibolla sófor goijjé de íbar modé Rohingyar gura fuain de mumikka elómore cíkit faribálla de, Rohingya ókkol kemor bútore asanor torikare táki faribálla de, héndilla kem ókkol báñgi siri lussán de manúic ókkol duk fadde hítaralla buli hámica modot gorí zaibolla buli UNHCR de Japanor daittor hottún mumikka toiyarit loibo de híyanor fúañti aró becá becí insaniyotor hókor daittor hottún Rohingyar fúañti modot goríballa de, sáñt diballa de, Rohingya ókkol becá becí borosátor zoriya lussánor hálotor modé mukabala gorá foredde híyanor uore yó perecani zahár goijjé. Yián óiye de UNHCR report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur Foreign Minister zira onodde héndilla Falastin Gazar Hamasor dayor zimmadarottor hottún mumikka ceasefire lorai bon gorí zaibolla buli toiyarit lodde híyanor fúañti mumikka Gazar loraire hámicalla bon goríbolla buli Hamas de Israelor daye báfa sinta gorédde híyanor fúañti mumikka Israeliyo mabala yiánor uore UN loiyóna héndilla báfa sinta goríbar asé de híyanor fúañti aziya dinor modé yó héndilla Falastin Gazar modé 48 góntar bútore hámla goijjé de híbar modé 300 uore foijjonto Falastini mara giyé, héndilla becá becí manúic zan zagói de héndilla zohómor hálotot mukabala gorá foredde híyanor fúañti héndilla UN or daittor hottún héndilla ceasefire lorai bon gorí zaibolla buli toiyarit loileyó, ar saidottú hottún héndilla Israele hawai jahaz, plane de, drone de, missile loi hámla gorédde híbar modé decóitta ókkolor zan mal ókkol becá becí hári zargói buli yó hoiyé. Yián óiye de Israel report. Bangladesh Awami League Party hóde zibá furan Prime Minister Sheikh Hasinaye héndilla híbar power time or modé becá becí horotal de iskulla fuaindóre kún goijjé de mabala loiyóna héndilla foila bare cúrur modé Bangladecor International Crimes Tribunalor adalotor torfóttun Sheikh Hasinalla becá becí moddimar bútottun héndilla moddima ekkán fáisala gorína 6 macór ziyólor hókum goijjé buli hoó. Héndilla prosecutor Mister Muhammad Islamor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti héndilla Chhatro League B Awami Leagueor zimmadar Shakil Bulbulore yó 2 macór ziyólor hókum goijjé buli yó hoiyé. Foila bare cúrur modé Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasinalla 6 macór ziyólor hókum goijjé de héndilla moddima ekkán fáisala goijjé de híyanor fúañti héndilla aró cót de házar foijjonto híballa becá becí moddima ókkol Bangladecor bútore boni asé de híinore ekkán ekkán hísab gorí aile becá becí híba ziyólor hókum zaibo de héndilla moddima ókkol loiyó mukabala gorá foribó de híyanor fúañti decóittar uore becá becí kotole am de decóittare lutfat goijjé de mabala loi mumikka aró moddima ókkol loi mukabala gorí za foribó buli yó adalotor zimmadaror torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.